All right. Nissunut oqorsaat tip aallartinnera takutilerpara. Imaattoq. Aamma takitigisoq. Quttoqqaminngaanniit seeqqumut singernut tungaanut atasoq. Takutilaassavara qanoq nuersarnikuunerlugu. Pikkuuna quttoraata nalaatigut aallartippara. Nuersariarlugu rippimik taasarpaat qallunaat tassa ret vrang, tassa ilummut silammut tasisuartuuniassammat. Nuersariarlugu taava seeqquata nalaani qanoq uterteqattaarlugu nuersarnikuuara. Uani amerliartorteriarlugu uani ikiliartortillugit. Tamaakaajallanngikkaluarlugu taava seeqquata nalaa naammassimmat ammut tamaat nuersarlugu. Taava aallartinnera takusinnaavarsi ila una soorlu illuatungaanut ataannartoq. Uani aamma takusinnaavarsi illuatungaaninngaanniit. Una malikkaanni soorlu illuatungaanut ataannartoq. Tassa Italiarmiutut aallartillugu. Taava aamma naanerani mersuunnikuuara ataannartutut isikkoqartillugu aamma. Italiarmiutut naallugu. Taanna takutinniarpara aallartinnera. All right. Nuersaatigivara yak. Naak. Siulleruna iluatsinnginnakku. Imatukanneq takitigisunngorteriarlugu. Una naanneq. Tassa naanera. Kullumut nalaaniitissavara. Taavalu tikimut aamma pisillugu. Taava una nuersaat tigoriarlugu. Una allunaasartaasanngua qaavaninngaanniit ammut imatut naqeriarlugu. Maakkaajaallatsillugu. Aana siulliunngilaq kisianni aallartinnera. Una kiseqataassanngilaq. Imaasiumaarpoq soorlu nuersarneri 60-iusussaapput, una ilanngullugu 61-iussapput. Kisianni uterutta marluk ataasinngortikkumaarpagut taamaasillutik nuisassat, tassa nigartat, immaqa maskit 60-iujumaarput. Taava nuersartussaagatsigu aappaa ret, aappaa vrang, tassa ilummut silammullu tasisuarniassammat. Siulleq ret, tassa ilummoortoq imaattarpaat. Nuersaatit unertaa uunga kullut avaqqullugu pulateriarlugu tikip nalaaniittoq tigoriarlugu akulloqquteriarlugu tamaasa kaajallallugit uterteqqissavat. Aana siulleq. En. Taava tullia. Tassa taanna minusiaqqatut isikkoqarsinnaasoq, immaqa U-aqqatut isikkoqarsinnaasoq. Una V-tut isikkoqarumaarpoq soorlu nuersaanermi. Taava tullia taanna titarneeqqatut isikkulik. Taamaattuliorniaruit ima ingerlatissavat. Nuersaatit tikip nalaaniittoq avaqquteriarlugu, tamaat avaqquteriarlugu, kullut nalaaniittoq tigoriarlugu, nermuteriarlugu, uterteqqissavat imatut. Takuteqqilaassavara, siulleq V-aqqatut isikkoqartussaq, kullut nalaatigut avaqquteriarlugu, tikip nalaaniittoq nermuteriarlugu, uterteqqillugu. Illuatungaa tikip nalaatigut tamaasa kaajallariarlugit, kullut nalaat ataaninngaanniit imatut tigoriarlugu. Sisamanngorput. 60-inik sanapallassaanga, fire. 60-inngormata naavoq vrangimik, tassa taanna silammoortoq. Taava Una uunga qissallatsissavara nalunaaqutaq malillugu. Talerpimmi saamimmut. Marloriarlugu. Taava nuersalerukku una nuersaammut atasortaa atussavat. Kaajallallugu nuersartussaagami mianerisassaavoq qissallatsinnginnissaa. Ila ukua titarneeqqat ataaniitillugit. Imatut aallartinnera isikkoqalersinniaraanni nuersarnerit siulliit marluk uterlugit nuersaqqaassapput imaattorneq atalluarneruniassammata kusanarneruniassammallu. Taanna takutilaassavara. Imaattarpoq siullermik. Ilummoortissavat tassa nuersaatit talerperleq. Saamiata tungaaninngaanniit puttuteriarlugu nuersaat qissallatseriarlugu nuillugu. Taava tikera atorlugu saavanukarteriarlugu nuersaat talerperleq tunoqqullugu talerpianinngaanniit tigoriarlugu. Taava una saavanukartinnikuusarput tunuanukartissavarput iperaatigalugu. Tassa nuinagu nuuginnarlugu. Taanna ingerlaterujuuginnassavara naanissaata tungaanut. Marluinnanngornissaata tungaanut. Eqqaamavisiuk aallarteqqaaratta taanna siulleq imaasisarput kiseqataassanngitsoq. Tassunga tungaanut nuersalaassavara taava tassunga killikkuma oqaluleqqissaanga. Taava takuuk marlunngorput. Taakkua marluk ataatsikkoortinnassaapput. Ataasinngortillugu. Illuatunga aamma taamatorluinnaq. Takuuk mianersuuteqqissaarpara nuersarnikuusara alliutinniarsaralugu qipitinnaveersaarakku. Asseqqissaaruni iliuinnassavat una ilummut nueriarlugu, saavanukarteriarlugu, tullia nuuginnarlugu. Taanna ingerlateqqiinnassavat naanissaata tungaanut.